Bro. Rang baki na, rang baki. Right side, left side, left side, tongkha, jaga saklainai tongkha, ticket tanani bagwi jotono bachalaijak. Live de khaito ago yung kota. Live de? Live choli tong. Live khayo tang choli do. Oh, Tiprasa. Live, live yang ka kapai. Tiprasa heng tong. Abo soro di, jack soro gori. Boyes korok no na gori. Live soro, live soro. Jack soro nai. Soro nai. Jack soro di. Nang kok sori. Boyes korok no soro. Soro. Soro di. Abo soro, jack soro di. Ama, ani order ni. Ini satu na. Boyes, line bus jang. Wah. Ayang bwkhang mang mang lai, ayang bwkhang bwkhang lai ta. Okay. Acha. Bai norok bo jagani phaikha? Nwng bo jagani phaikha sakha di to? Ang bo jagani. Berjoni. Berjoni. Tini o Khumulwng Park o tamni bagwi aswk borok kuthum nangkha sakha di. Tini ko bobla 1 January ni bagwi ni. Bosor kwtal ni bagwi picnic khaina bagwi na. Tongthok tongthok khaina bagwi phaikha jotono. Norok le koijon phaikha na? Chwng hwnkhe ko pajon rok phaio. Pajon family na? Ticket ta tanya kho. Ticket tana bagwi, ticket tana bagwi bachalaijak ya da? Ticket to kuluk no kuluk ya nini tamo tong, bisas. Ticket to kuluk gano ma hwno. Kuluk gano. Thangnai bisi wale photo phaikha? Thangnai bisi o phaliya. Phaliya? Bomo hai nukha na borok tini hai o bisi kwtal ni jora o 1 January puila hapmani borok bahai bomo hai khe nwng nugwi phaikha? Ang mo hai khe to waisubano kwbang nukya kho, tini ni kwbang nugo, obo bosor kwtal o. Nok koita phailaimani? Chwng khe phaimani aswk balokya kho, 2ta o sokphaimani. Ticket tana bagwi koi ghonta line bacha makha ba koi minute rok wngkhana nwng bachamani? Ticket ba tanmani wngkhana 10-15 minute rok le kakhana. Yakung rok rwbai khe. Kisa rwbai ma hanma tong bwla. Hwnkhe do hambai bai no. Hambai khe thap. Ayo, nwng borok nwng kha sakar di. Bola sijago. Ha? Mwnwi ta swngdi. Yong. Yong no puila no chini lukuni kok lam sago. Nga, do hambai. Tini tamni bagwi o chini Khumulwng Park o aswk borok kuthumna nangkha sakar di. Obo to tam sajinai tabuk, ang to sai waisa phano loi kwrwi ba. Tamale o tabuk Ingraji ni bisi kwtal hwnwi. Jotono protek bosor no je ang nugwi phaimani. Chwng jotono oro protek January ni 1 tarik hwnkhe jotono oro borok kuthum laima nugwi chwng tokhaino uansuk babiwi chwng phailaimani ta. Nwng bo or jaga hapna bai phaimani da? Ang bora hapnai. Family na single? Family gwnang. Family. Bwsa family, nini family rok khe? Ani family ri ko. Line bachajak? Line bacha bol di ko, oro khorok bwrwi ani bihi. Ticket tan baikha, already ticket tan baikha? Ticket khaijak. Tanai ko. Ticket te kolok no? Sidi obo le ang tei saimaliya, ticket te kolok kolok ya, tak se phaidrop. Nini bumung swngya kho, nini kami bo swngya kho, nwng sagra sidi. Ani bumung khe Biswa Chandra Debbarma, Mandai, Mandai Jarguria Panchayat, Rajkumar Sodar Parani. Thangnai bisi rogo nwng photo phai? Thangnai bisi le ang sok pailiya. Tamoni sakang le phaikha. Thangnai bisi o phailiya? Tamoni bai phaiya? Thangnai bisi khe ani nogo kisa somosya nang thangkha. Nogo kisa hamya chaya rok wngwi, om bagwi ang sopailiya ta. Taklai 2023, 2023 paikha. Bisi kwtal kiphilwi phaikha. Nini bwkhale kiti kiphil, wansokma kwtal te hap. Kwtal no wansok phaikha bole. Bisi kwtal. Tamo kwtal wansokmung phai nini bwkha bo? Ani kwtal wansokmung hwnkhe chini Tiprasani hamkrai ni bagwi ang wansok kha ta. Khub wansok naio ang. Kaham nwng waisinai hinwi wansok tongkha. Upcoming youth, hai khe ba next generation, jubok juboti. Borok bute bwkha kiphilnai hinwi nini tamo mane borokno tamo koimung tongnai nini message? Lukurokno je nukma khaito tabuk je nukmani onusar khaito kiphilno hinwi ang asa khaiman ta. Jemon tak 2023 bisi o chini jubok juboti, satro satri, jara sikla sikli, jara je bebohar hamya chalaima nwnglaima rokno, aborno yakarna bagwi tak haini hai o 2024 bisi kwtalo yapri kaham sena bagwi nini tamo koimung tongnai? Obo khe tabuk je chini chwrai khonai sikla sikli jubok juboti wng tongnai rok ta. Borok bahai male chwng joto jaga no nugwi tongo. Kephek manwi chawi, hamya jaga kubulwi, o kephek manwi suchi rok nalaiwi je chai kwdalwi tongmani, oboni yakarwi tei waisa chini ungkugo chini Tiprasani bongso o tei waisa kaham khe kiphil phaina bagwi ang jotono no ang onurodh khai koijao. Yongno aswk jora nwng manglaisinai. Hambai do yongno do, jora rwma bagwi do. Hey, mosam rok no. Oke, tara. Do, ama, oi, sibro, sibro, ama kono, ama kono. Do. Haini hai chini oroni chini lukurok bai haini hai chwng kok salainai. O Khumulwng Park naina bagwi borok bo jagani. Tamoni bai oro phaina nangkha, o tini ni bisi kwtalo no rwksawi. Chwng borokni khuktwi chwng khwnailaino. Acha, Kokborok man nable na? Mano? Kokborok mano. Molsom, Molsom jong kai kai sina. Kokborok sanai? Molsom jong. Molsom kok sanai na? Do, hwnkhe to. Auni ha Khumulwng Park ni. Irang to sin mu jisai mani ang tama, emo imu dilang ni ang irang. Mate din tho bar tho tunung te, leng brai kumo chang thai, pang en kumo chang thai. Mata sin en theng, joi por khusi jo to nung te. O chuk chuk mang, o thai thai mang, nueng peng pheng ena ino mai dam chung kan te moto sinin, hong kumo chang thai. Nang ko kum nanglar thangming, nirming kum nanglar thangming, bwkde kali dolo. Kai pho mo. Kai pho te 4 number 1 si. 4 number? Kamthing. Kamthing. Ajik family menung hong. Ajik family. Ajik jon menung hong, group nin menung hong na family menung hong. Family khong kai hong. Family hong kai hong. Hamo, acha, nung hong no, nung hong no kon, nung nar khul ngai mo. Kai nar khul ma. Munu surti la nang bujal thai khani hamo te tina nang kai tam tam te. Do, do, do. Nung te family nung hong na, poribar nung hong na? Oh, poribar. Nirming am to ha? Akhi Molsom. Akhi Molsom. No, gehur ta nung te, unurang. Kintu chini yang parking area tongo. Oro parking fee tongo. Hingke gari o two wheeler ni alada, hingke four wheeler ni alada. Hambai sir.